Сӑмахран, Чӑваш Республикин наци вулавӑшӗнче паян «Ӑ 150 пӗтӗм чӑваш акци иртрӗ. Унӑн тӗп тӗллевӗ – чӑваш чӗлхине упрасси, чӑваш ҫырулӑхӗн аталанӑвӗн историне тишкересси. Шкул ачисем, студентсем, вӗрентекенсем, вулакансем пурте акцине хутшӑнчӗҫ. «Ҫӗнӗ чӑваш ҫырулӑхӗ 150 ҫулта» куравпа паллашса вӗсем тӗрлӗ квестсем пурнӑҫларӗҫ, Чӑваш наци телерадиокомпани хатӗрленӗ документлӑ фильмпа паллашрӗҫ. В народе рунические письмена были распространены очень широко, воспроизводились на различных предметах, материалах и в различной технике. От сувара-булгарского наследия уцелело лишь небольшое число предметов с руническими письменами. В современной жизни они напоминают о себе в чувашской вышивке. Акци шайӗнче чӑвашлӑх ыйтӑвӗ ҫавра сӗтел иртрӗ. Чӑвашлӑха упраса хӑварас тӗллевпе йӗркеленӗ тавлашура тӗрлӗ ҫивӗч ыйтӑва сӳтсе яврӗҫ. Чи пӗрремӗш чӗлхе йӗри-тавра вырӑс чӗлхи. Пур ҫӗрте те вырӑсла калаҫаҫҫӗ, ҫавӑнпа та пурте вырӑсла калаҫакансем пулса карӑмӑр ӗнтӗ эпир. Чӑваш чӗлхине вӗренме майсем ҫав тери сахал ӗнтӗ, ҫав тери усӑ курмалли майсем ҫав тери сахал. Ҫакӑн пек ҫавра сӗтел пирки каласан, мӗн калас килет ӗнтӗ? Пӗрмаях ҫав ҫынсем лараҫ кунта. Камсем вӗсем? Чӗлхеҫӗсем, литераторсем, вӗрентекенсем. Ӑҫта кунта юристсем, экономистсем, политиксем тепӗр. Вӗсенчен нумай килет ӗнтӗ чӑваш чӗлхин чӗлхе политикине ҫирӗплетме вӗсенчен питӗ нумай килет ӗнтӗ. Вӗсем ҫыхӑнман, вӗсем а чӑваш, а чӑваш чӗлхисенчен калаҫаҫҫӗ таҫта, вӗсене тивмест мол. Ҫав япала тивмелле пурне те. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин.